The people of Nairobi have suffered enough. For the first speaker served his term. The second speaker, the third speaker, the fourth speaker were all ejected from office. The people of Nairobi have never had a substantive speaker for the last 5 years. Leadership ya County Assembly wasiwekwe roho mbaya katika speaker na governor. Wakuwe pamoja na waangalie kazi yao na wafanyie wananchi wa Nairobi kazi. Kuna watu hawapendangi hii county assembly kama hakuna chaos, because they thrive in chaos. Saa ile kuna crisis, ndio wanaingia kwa hiyo ofisi, wanachukua pake, wanaingia kwa hiyo ofisi ingine, wanapeleka fitina, wanachukua pake. So we are telling them, time ya chaos in Nairobi County imeisha. Ĩkundi yĩĩ ya kũtetea haki sya mwene nthĩ vaa mũsyĩ Nairobi yĩweta ungu wa ovisi wa Spika Ken Ng'ondi, ene nthĩ nĩmethĩĩtwe na mwanya wa kwĩkony'a ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa mĩtalatala, mĩvango, na ona ũseũvya wa bajeti ya kaunti ĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtanatwĩe vo silikalĩnĩ mbĩtu sya kaunti ĩno Ilovi. As citizens of Nairobi, our only interest is service delivery, and under Ng'ondi, service has been delivered to the people of Nairobi. We have participated in the affairs of the assembly. We have participated in the budget making processes, all courtesy of the intervention of the Speaker of the County Assembly of Nairobi, Mr. Ken Ng'ondi. Nĩmathuthya amemba ma mbunge ya kaunti ya Ilovi onthe makwatane kw'oko na Gavana Johnson Sakaja, o ũndũ ũmwe na spika, no kana mwene nthĩ wa Ilovi athũkũmwe vate na mũtilĩkangano. Akiwa na His Excellency Sakaja, kazi inafanyika. Nairobi tumeona kazi ikifanyika. His Excellency the Governor washikane na speaker, na naomba pia MCAs wote wa Nairobi wakuwe kitu kimoja, wafanyie wananchi kazi, wafanye kazi yenye waliteuliwa, si eti wanaenda huko kupigana vita. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na ĩndĩ twelekele kũya ngalĩkonĩ sya kĩsũanĩ, vala ũngamĩi wa atandĩthya ma syũma ndũmĩe kana scrap metal nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ atandĩthya ala meũtwaa syũma nthĩ sya nza mataatĩĩe mĩao ĩla yaĩlĩte kwĩsĩla isese sya mĩvaka ya Lungalunga, Malaba na Namanga. Mwene kĩvĩla wa ũngamĩi ũũ, Francis Mugo, aineena kĩkalonĩ kĩla kĩetete vamwe atandĩthya ma syũma ii ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaumbĩla kana ngwatanĩo ĩĩ nĩnaandĩkĩie valũa Inspector General wa volisi kũmosea matambya ala mekũta syũma ii kwa nzĩa ĩtaĩlĩte. Livoti ĩĩ yumanĩtw'e nĩwe Angelina Muse. Mugo nũkũweta kana ũtandĩthya ũtaĩlĩte wa syũma nthĩnĩ wa mĩvaka ya Lungalunga, Malaba na Namanga nĩkũtumĩte ũtandĩthya ũũ ũvalũka kwa kĩlungu kĩnene, vala waelesya kana vena vata wa silikalĩ kũthĩnĩkĩa kĩĩ kwa mĩtũkĩ. Mugo nĩwaumbũla kana nĩmamwandĩkĩte valũa Inspector General wa volisi Japheth Koome kũkunĩkĩla vata ũũ na kũmosea matambya ala makũtoesya ũtandĩthya ũũ kwa nzĩa itaĩlĩte. Lakini sisi kama council, jambo la kwanza, tumemwandikia Inspector General of Police kumwambia tunataka orodha ya wale wote ambao wanajihusisha na mambo mabaya. Pia tuko na ufahamu kama council, kuna watu wamekuwa wakismuggle vyuma nje ya nchi kinyume na sheria, wanatumia mipaka ya Lungalunga na mipaka ile iko pale Busia na mpaka ule mwingine uko Namanga. Wamekuwa wakitumia hiyo mipaka kupeleka vyuma nje ya nchi bila kufuata sheria. So tunawaambia kuwa tunajua na tunakuja kwao muda ambao si mrefu, na tukikupata, jambo la kwanza ambalo tunafanya, tunahakikisha kuwa tumekukamata, tumekushtaki, kisha baadaye tuna withdraw ile license yako ya kufanya biashara. Ĩngĩ Mugo nĩwamenda ala mekonasya na ũtandĩthya wa syũma mavikĩe kũatĩĩa mĩao ĩla yaĩlĩte nĩ kana kũkĩlya ũtandĩthya ũũ. Aiweta kana ala makũkwatĩkana maitwaĩsya ũtandĩthya ũũ kwa nzĩa itaĩlĩte nĩmakũvikĩĩa kũvenwa license syoo. So tunataka kuambia wale wafanyibiashara wote Kenya saa hii, kila mwaka kuna kampuni za millers, wale wanachoma vyuma 18. Na hizi kampuni 18 zinatumia 300 metric tons ya vyuma. Na vyuma hivi ni vile vinaokotwa. Kwa hivyo, kitu cha kwanza, mazingira inaweza kuwa imekuwa mazuri, kwa sababu zile vyuma vingeachwa, zingekuwa zimeharibu mazingira. Jambo la pili, hii scrap metal ndo inatumika kama raw material ya ya kutengeneza vyuma ambavyo vinajenga barabara, zinajenga manyumba. Kwa hivyo ni idara muhimu, na zile vyuma ambavyo haziwezi fanyika, haziwezi chomewa hapa katika nchi yetu ya Kenya, tunapatia wanabiashara wale wako na uwezo leseni ya kuzipeleka nchi za nje. Mmenipata vizuri? Ili pia zile vyuma zikaweze kusagwa kule, ambao wale wako na uwezo wanatuletea hapa nchini. Na wakati wa ule wa export, tukiwapatia leseni ya export, wale wanatuletea foreign exchange. So hii ni idara moja muhimu sana, lakini imekuwa imeachwa nyuma kwa kipindi. Kwa hivyo muda ambao si mrefu tutagazette inspectors wetu. Wale inspectors ambao watakuwa wanatembea wanafanya kazi karibu na polisi na multi agency kuhakikisha kuwa kazi imefanyika vizuri. Jambo la pili, watakuwa wanatembelea mayards, watakuwa wanafanya mikutano na wale wahusika wakuu kuhakikisha kuwa tumelete sanity. Ũu woka kavindanĩ kala matwaĩsye kĩkalo kĩ mwanya na atandĩthya ma syũma ila ndũmĩe ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ kũneenanĩsya maũndũ ala matonya kũelya mũvĩa ũũ ĩkomano yĩla yatwaiwe vaa kauntinĩ ya Mombasa. So tumekuwa na matatizo katika nchi kwa sababu ya mambo ya uharibifu wa miundo msingi ya kuwa